Хулара Таса, ӑшӑ тата хӑтлӑ ҫурт акци пырать. Чӑваш Енри волонтерсем ватӑсене килӗсене тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Паян вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Евгений Скворцов патӗнче пулчӗҫ. Вӗсен аллисенче хальхи саманри кӗсье телефонӗсемпе планшетсем мар, хальхинчи студентсем тасатмалли хатӗрсемпе мунчаласем тытнӑ. Ҫамрӑксем ирхине аслӑ шкулсенче вӗренеҫҫӗ, парта хушшинче ӑс-тӑнне туптаҫҫӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара килӗрен киле ҫӳресе ватӑ ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Евгений Скворцов ҫак ҫамрӑксен ҫулӗнче аслӑ вӑрҫа хутшӑннӑ, авиаци аэродромӗнче ӗҫленӗ. Паян вӑл арӑмӗпе ҫеҫ пурӑнать. Ачисем, шел те, час-часах килеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та студентсем кантӑксене ҫума килнӗшӗн ватӑсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӑнкуна тасалӑхра кӗтсе илӗҫ вӗсем. Пур хӑш-пӗр квартирсем ӑҫтан та питӗ нумай пуҫтармалла. Чашкӑ-ложка ҫуса памалла, урайсене, люстрӑсене, кантӑксене тата дивансене шӑлса памалла, тусан шӑлатпӑр. Ватӑ ҫын вӑл, мӗнле калас, нумайӑшне хӑй пӗччен тӑваймасть. Ӑна пулӑшмалла питӗ. Таса, ӑшӑ тата хӑтлӑ ҫурт акци волонтерсен ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен иртӗ. Акци вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлнӑ. Ҫавӑнпа та хастар студентсем юлашки кунсенче тата та ытларах ӗҫлӗҫ. Таса кантӑк витӗр тӗнче ҫутӑрах теҫҫӗ ҫамрӑксем. Тӗрӗссипе вара вӗсен ырӑ кӑмӑлне тата ӗҫне пула тӗнче илемлӗрех. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.